Hello, Sierra Leoneans. This na the voice of the unshakable, commonly known as Mr. Salone. As today made for be the 2nd of June 2024, please, Sierra Leoneans, una listen and share this message. Today, I get a very important information again for bring out to FG Sierra Leoneans. The case we pe, that must hope. Usai we hold, na dey we go hold. You know, fellow Sierra Leoneans, today I want to talk to the grassroots of the Republic of Sierra Leone. But my first message today dey go to the APC and the Tripartite Committee. Wey my second message again dey go to some of we wey dey na the social media, and I get some few things dem for respond about. But before I go into that, I want for continue for remind each and every Sierra Leonean, let we not forget for dey pray against bad politicians. Let we not forget for dey pray against bad social media orators. Let we not forget for dey pray against bad leaders dem na the APC. Na bad people dem make we dey usai we dey so today. Na people dem na the APC and the SLPP sell we wey make we dey usai we dey so today. Duya, fellow Sierra Leoneans, if you na Muslim, let we pray in a Muslim way. If you na Christian, let we pray in a Christian way. But let we come together and pray against bad politicians, and pray against bad leaders, and pray against bad social media orators. You know, fellow Sierra Leoneans, today again, I want for use this opportunity for call on every Sierra Leonean wey concern about the change wey we all dey cry for. Every Sierra Leonean wey concern about the Tripartite Committee. If you dey na Bo, you dey na Freetown, you dey na Kailahun, you dey na Kenema, you dey na Pujehun, you dey na Moyamba, you dey na any part of Sierra Leone, even if you dey na the diaspora, if you get the opportunity, please let we make am a date. On the 4th, wey na Tuesday, 4 o'clock PM, I want let una know say the APC tripartite representative dem get dem press briefing wey dem go get with we na the APC secretariat. I dey call on every Sierra Leonean. This might be the last press briefing before we dey get the recommendation. And as I dey talk to una, the observing missions dem, demsef sef get for dey na the APC party office. I dey call on every Sierra Leonean. Duya, let we make am a date. If you want for dey front, if you want for able for enter inside the hall, you know the time wey you for go dey. But I want let you know say 4 o'clock sharp the conference dey start. Right? If you dey na Bo, you dey Kenema, you dey Makeni, you dey Pujehun, you dey Kailahun, you dey Moyamba, you dey Kono, any part wey you dey, make sure say yes, you come. If you for come now, come and begin sleep na party office. Because this na all man business. As we know APC business, a lot of people dey call me and say dem dey wait for the last press briefing. Dem dey wait for the last day because na im get all wetin dem want for yeri. I want let una know say on Tuesday might be the last press briefing wey the APC go get about the tripartite committee. Duya, that same Tuesday dey, we dey get the observers dem wey dey come na the country from ECOWAS. We all see wey dem inform the Sierra Leone ambassador na Abuja for say yes, dem dey send the observers dem for come and observe about the dialogue wey dem get na Bintumani. Right? And dem for meet with the government of Sierra Leone. Dem go meet with the APC, main opposition party. Dem go meet with common Sierra Leoneans dem. And dem go meet with some civil society activists dem. And as soon as dem land at Lungi Airport, the first place wey dem dey go on Tuesday na the APC party office for go meet with the APC tripartite representative, because dem want for know the one dem wey dey comply into wetin dem go sign na Bintumani. Dem want for know the one dem wey no dey comply and the reason why dem dey come. Dem dey dey na Salone for 3 days, from the 4th to the 7th of June. When dem go, the manpower again, dem dey land na Sierra Leone. Right? The reason why dem dey come, dem all bin don see why usai the SLPP and the APC dem sign for look into the election. Dem sign for get a review into we democracy na Sierra Leone. So dem want for know if the government don comply into all the things dem wey the opposition no gree for comply, dem go know the kind of force wey dem go carry out na the country. Because if APC fail for comply, whilst the SLPP government dey comply, automatically dem go bring a minor force because APC opposition no hard for deal with. Rayt? Bɔt if di ɔpozishɔn de kɔmplay to ɛvritin, whilst di gɔvmɛnt de fel fɔ kɔmplay to ɔl wetin dɛn sayn fɔ, dɛn go no di fɔs dɛn go kam wit. Bikɔs dɛn no se di sikyɔriti fɔsis na Sierra Leone, dɛn de wok in di favour of di gɔvmɛnt. So dɛn go no se dɛn fɔ kam wit mejɔ fɔs, dɛn fɔ kam wit ikwipmɛnt dɛn we mɔ dan wetin Sierra Leone gɛt. So dis na di rizin mek dɛn de sɛn dis asɛsmɛnt mishɔn fɔ kam ɛn ɔbzav abɔt dis tripartite committee. Ɛn dɛn gɛt fɔ intavyu kɔmɔn Sierra Leoneans dɛn. You might be one of the people we dɛn go mit na pati ɔfis. So a de kɔl ɔn ɛvri Sierra Leonean. Lɛ wi ɔl mit ɔp na di APC pati ɔfis ɔn Tyusde, we na di 4th. Rayt? As a de tɔk to una, una prɛsidɛnt de na South Korea, akɔdin to wetin dɔn rich mi. Una prɛsidɛnt, yu no, dis na di rizin way a de ɔlwez de tɔk to una we de dans fɔ di SLPP. Mi no se di militri nɔ rɛdi fɔ gi dɛnsɛf fɔ Maada Bio. Bikɔs akɔdin to di mitin we a gɛt las wik frɔm di big ɔfisa na di militri, dat gi mi kɔnfidɛns fɔ se yɛs, ivin di soja man dɔn taya. Rayt? Naw, Maada Bio no wetin i de go tru. Maada Bio, a bin dɔn tɛl una fɔ se i tray fɔ an ova pawa. I dɔn mit tu big ɔfisa na di militri fɔ an ova di pawa to dɛn, dɛn dɔn rijɛkt. Dɛn se no. Naw, as a de tɔk to una, Maada Bio de luk fɔ ples usay i de go sɛtul. I de na South Korea naw as a de tɔk to una, bikɔs i no se in di West ɛn South Korea nɔ de go alɔng. If i go ɛn sɛtul de, akɔdin to am, i fil se na di onli ples usay i go de we Amɛrika nɔ go ebul fɔ rich awt to am. Bɔt wet o, una we de kɔl unasɛf Kamajɔ, una we de kɔl unasɛf Mɛnde pipul dɛn we de dans fɔ Maada Bio, una we bin de klap na Bo, Maada Bio go wit una? Maada Bio dɔn gri, i dɔn sayn to ɛvritin wetin dɛn go sayn fɔ na Bintumani. Maada Bio dɔn aksɛpt ɛvritin. Dɛn i de go biɛn una egen ɛn go tɔk fɔ se mek una nɔ gri. Dis na di plan, bikɔs i want fɔ impliket una ɔl into a trɔbul. Rayt? Bikɔs i want fɔ impliket una ɔl into trɔbul. Na in mek dɛn de push fɔ ɔprayzin. Dɛn de push fɔ ɔprayzin. Dɛn jɔs want mek sɔntin apin na di kɔntri so dɛn go gɛt an ɛkskyuz fɔ opin ɛvalastin fayarin na Sierra Leone, whilst dɛn go ebul fɔ snik out of the country. So mi de kɔl ɔn ɛvri Sierra Leonean. Yu de APC o, yu bi nyutral Sierra Leonean o, ɛns yu kɔnsan abawt wetin de apin na Sierra Leone, ɛns yu kɔnsan abawt wetin de go ɔn na di kɔntri, ɛns yu kɔnsan abawt di tripartite committee, na fɔ kam lɛ yu go lisin to wetin Dr. Khalfallah Marah de tɛl yu na pati ɔfis tide. Ɛn mi no se dɛn go tɛl wi ɛgzaktli wetin de apin. Ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti dɛnsɛf gɛt fɔ de de. Dear Sierra Leoneans, a de kɔl ɔn ɛvri blɔgas, lɛ wi ɔl lament in dis ishu. Lɛ ɛvribɔdi go ɛn lisin. I might be wetin dɛn de go tɔk, dɛn wetin mi de kam intaprit fɔ una. Nɔ mata aw a tɔk, a nɔ go tɛl yu ɛvritin. A nɔ go ebul fɔ tɔk ɛvritin wetin de apin na pati ɔfis. Bɔt wɛn yu go ɛn lisin fɔ yusɛf, yusɛf go no se yɛs, there is something going on. Rayt? So plis, fellow Sierra Leoneans, a want lɛ una no dis ɛn a want lɛ una ɔndastand dis. Oke? Ɛn a de kɔl ɔn di wan dɛn we ɔganayz dis pis kɔnfrɛns na Makeni, we dɛn se i de stat frɔm di 7th to di 9th. Duya, so infɔmeshɔn dɔn rich mi na mi dɛsk about the plan of the SLPP towards that particular conference day. If una insist of doing that particular conference day, minin wetin rich awt to mi na tru se yɛs, na una plan wit di SLPP fɔ bring kam instability na Makeni. So a de kɔl ɔn una fɔ lɛ una put dis peace on hold until after the tripartite recommendation. Duya, wi de beg una. If una want di pis, una kɔntinyu fɔ de tɔk to una lida dɛn. Una kɔntinyu fɔ de kɔl dɛn ɛn de put am pan dɛn. Ɔntil afta di tripartite, wi go ebul fɔ gɛda ɛni kɔnfrɛns, ɛni gadrin. Bɔt fɔ naw, as a de tɔk to una, wi want lɛ una put am on hold. Maada Bio de luk fɔ ples fɔ capitalize on. Rayt? Na dis a gɛt fɔ una. Bɔt if una insist, minin wetin rich na mi dɛsk na tru. Oke? So plis, fellow Sierra Leoneans, wetin de apin na pati ɔfis on Tuesday, a de kɔl on the leadership of the APC. A de kɔl on di chiaman. Samura Kamara dɔn du in yon. Khalfallah Marah dɔn du in yon. Ɔl di wan dɛn we de tripartite dɔn du dɛn yon. It's about time fɔ lɛ una di lidaship, lɛ unasɛf tek una yon fɛt naw. Mek di grassroots sɛf sɛf no se yɛs, una rili stand fɔ lɛ wi gɛt change of government na Sierra Leone. Rayt? So dis na mi fɔs mɛsej fɔ una. Yu no, mi sɛkɔn mɛsej tide, Sierra Leoneans, a want fɔ tɔk bɔt dis tripartite committee. Yu no, di rizin way a de tɔk bɔt dis tide, a want lɛ una no se wi nɔ go sidɔm mek ɛnibɔdi kam ɛn misinform di pɔblik. Wi nɔ go sidɔm mek ɛnibɔdi kam ɛn mislid Sierra Leonean dɛn. Wi nɔ go sidɔm mek ɛnibɔdi kam ɛn disiv ɛnibɔdi na dis kɔntri egen. Rayt? Yɛstade, wi ɔl dɔn lisin to Ade Big Fool Bayo we se in de bigin fɔ de unearth tin dɛn frɔm di tripartite. Tin dɛn we i no insay dis tripartite. Yu no, fellow Sierra Leoneans, wi ɔl dɔn yɛri am yɛstade. Wetin i de tɔk se na Samura Kamara, na in put wi into dis rɔbish tripartite. Yu no, Ade Big Fool Bayo, mi we sidɔm na so, if a nɔ ple hip